Boroy thai bufang na hamjani khazen ta kubukuk nini Boroy bo bari tongka ni Boroy bo bari tongka haina hai sung gana gini kok salanya ni jora phai pisoka Boroy tabo nini bar kok mani jora tai hati bar barsarok ni bisingon ka bang kokha bar pai thagi thangnai khajani tako Boni bago isong barpai menu uklogo botro bathak mane nangnai botho chokrai mane nangnai boni bagi nung tamo klaina nangnai taboni chumi wanso goi nong sang khawoi chati ogi tongna nangnai tamone bagi taklai satung kutung ni bagi Boroy bubar Boroy botro belai chokrai nai a chokrai mani bisingo bathak mana nongbe pak bathak riwi narengna nangnai bithi-wathi riwi chathai athai riwi nini a bithi-brai ni bisingo tamoh-tamoh bithi-brai rinai tamoh-tamoh chathai rinai moti rokno sung kaham ko khlaioi salai tonkha hingkle changkhai chatiyoklai tonglai ka hingkle botro bathak man logini ni nogo bithi tai chathai tonge hingkle nang daktini ri manai hatio nong naitungna nangla khajani takho a naitungna nang hingka salsa salni leri thangka chathai masaya yong bithi maria ba bithi-brai maria hingke chokrai mani bang ongi mana khajani tako boni bagay nana ang sana muchugo tabole sung chatyogi ma tongnai taboni jora ongka rangkhok puisa bai thangkle tai kipili phaya rangkhok puisa bai mani uklogo nong kipili maya ka tai samung tangnani kha phaya arani bisingsi nini yagol belai khana dam bangi thangka khajani tako rang to tiki naina rangnai rang to haino pisari maya khajani tako ani o video no chajagi tongo hingkle kisa 10 minute naijabadi subscribe kaisa khlaijabadi chamani tong hingka khajani tako like kaisa rijabadi angasak dini kabang khana subscribe type like ni san jagya tai share klai din san je khajani tako koimani bising tui subscribe like tai share khai dini sanai जों गोबां मा जरा खिबि दङ जों abo jora na asuk khai khibiya oi tiki tongna nya nangnai tamone bagai tiki laina nangnai ka jain ta jora belai kan kesa rang khok poisa nini ya phawo wai rang kri hingka nang ke bona rang khok poisa mangla ka jain ta ko nini rang khok poisa nang jogali tongna nangnai nang amhai ka no nini jogal nani lama nang sain se chung naitung na nangnai ka jain ta ka naitung mani bisinga jin nang rang mana awne kaham ko khine ang chong nai bazar rang poisa bhaike khar bhaike him abuna nang siwi baskang himna nangnai ka jain ta ko kog hingka sung oro chathai ri phai jak tamoh-tamoh chathai ri kha naidi ka jain ta ko taisa jabra phai dang kara wa isa chathai ri phai jak जों तामो साथे रिखा र युरिया रिखा मस्की रिखा ताइ रिखा म्युरिएट पोटास ताइ सुपर फस्फेट सिंगल सुपर फस्फेट रिखा ताकलाय र ताकेसा कक पगि थांगा आंगो र बुरन बोरिखा बुरन हाव रिमा जरिखा 10.5% हिंगा बसकांग संग ताइ तामो रिलेने खाजन ताको बसकांग बोत्रो अंगमानि जरा व संग तामो रिमान हिमालय अर जों अर ताइसा हाइना हाइ बुरन 10.5% रिमानो निनि बस 50 ग्राम जराति रिमानो अर rinani ka 50 gram sai kisa bara rimani fiaba nang sungmani bising tiri saka wata isa botro wata marina himala buron spray klai maja 20% abuna sung spray klai rimani khajan tako oro o Boroy botro wa hingai tolale ta mosa theriman hai na hai ta bo Boroy to rinani bagai tuluk lai urea ta isa sung ore rimano 150 gram suk 200 gram suk urea rimano muriate potash 150 gram suk rimano tai super phosphate oro sung kisi sa 100 200 riman hai na hai DAP rimang kha khajani tako tai jara rang tongnai ro ba Boroy bufang kaham tongnai ro tiki oi khoros kai manai ro tiki oi Boroy busuk thai rinai abo sai manai ro nongoro NPK buri mane kisa rang thangnai NPK ri ka hingka fiaba nong kurungko hingka no ribu man hene sanai fiaba khajan tako nong sunge ri di NPK busuk rinai nini gana gini ni officer dog no hingkai angore NPK bobone rina Himalaya 19 riman tabte urea tongphano kono kokore anong rimano abono uklok song oraji the micronutrients rinani hinkale nutrients micronutrients rinka nang rimano abonong nini gana gini officer no songai tai buchikon cha thai rok Boroy phango nango ba thai bu phango nango haido ba khajan tako basic to rinani sakano sakang hingkai tabu song tui nangnai bo
botroni jora ni simi tamoh-wathi thaknani jora ongnai hingga bo tui nangnani jora ongnai tabo dosomi hingka no boroi ekdom barpaikhe thagi thangnai chini oro dosomi no bumung khurjama hingka abo deja sapa nongta dini simi hingkle sini oro nokbar hukbar tai kaisa change ongai thanga chini Tripura hasteo boni bagi nai dasmai yongsa koksa salni sakang salsa sakang ji tongmani aboni selai pan nong 50% ya 60-70% nini o boroi lungo tai yongsa koksa phaile salsa salni bising no botro lupe lapa khan nok jangnai tai kormo sama bu nok jangnai tai jeta green ongi donai aboka bathaknai khajan tako boni bagi ang nono koinai haina hai laite te khlai boroi phangnai yakari tare du bubar kabang baro botro kabang thayu boni bagi bathangnani bagi kabang batharina hingklai nung bono nai somoi chathai athai marina heken boni botro le chokrai thangnai bo je narang masi tongnai hingka nung chokhraya jat bo je narang mano sano chokhraya jat yongsa koksa wakhraya jat bemar amar habia jat boni bagi nung bono bithi marinai hengka nini boroi longo phangisat hamka rijaya hengka bas kan kisa nangkong mani phangisat marinai ang bono first ready hini chongnai khajain tako Ipru Bellicard 5.5 WW plus propene nep 61.25 WP kuni kaisa bithi obono rimano tai rimano azoxystrobin 18.2% plus diaphenconazole 11.4 SC no Riuimana khajani ta kobok bithini mung uphangisat kni mung samani obono nong kaham ke sungoi kaham ke nayui ridi oboni phangisat belai khana samung nangnai ni aro jida ani obore he blai kchung ongya hingkale nini abo o phangisat rika hamko nai kni bumung samani phangisat obosana maya hingka nang tamarina mengku jebe carbide dalok jagna mari nai abosana maya hingka nong sudo mengu jebna phana mari nai khajan to Piyawa nini bo phango nong age boni bithi brai rije ka tabole nong bithi brai mas mare nai phangisat bithi aboni uklogo nong yong bithi mari nai ji yong bithi nong nangkong ma ninaro yong bithi bai yong rkhlai jagya yong thupjak ro ta bubaro yong sarok beg rok birna yong chikon rok guri tong hingka biprai tong hingka thaija thuicho bathakma nong tai chokhraya jat tai wakrai jagya jat khlaina ka tama mari nai himale pyriproxyfen 8% plus dinotfuran 5% plus diaphenturon 18% SC marinai obithirana nang khariwiri kha hinklai khajani takhuk nini boroi phango nang taklai boroi kuplung mannai tai reid bo mannai karon taklai boroi kabang ma chokrai jana watini bisingo khoroksa nini nogana ginini kaham ka boni treatment khlaiya hinkle nang kaham khlai nini boroi no bazar reid mannai khajani takhuk tai bisi sale video belai loi thangka orona mathakene hambai